shining golden signs. Let your inner spark ignite. That treasure, growing bright. Reach your far away and take a flight. Yeah, the shining golden signs. Let your inner spark ignite. That treasure, growing bright. Reach your far away and take a flight. Yeah, the shining golden signs. Let your inner spark ignite. That treasure, growing bright. Reach your far away and take a flight. Looks like we're about to hit the end of the third chapter in Trails from Zero, everyone. What is up, everyone? Today we're going to be continuing on The Legend of Heroes Trails from Zero as we
continue chapter 3, day 3, and wrap it up from where we last left off. And then finally move on to the final day of chapter 3. Will we be able to find Colin Hayworth and investigate the shady auction house in Crossbell? Find out as we play more Trails from Zero tonight. And of course, if you missed yesterday's announcement, the subathon has been extended. And of course, it is my post-birthday subathon. Hey, babe! Glad you can come by. Seeing you always makes me very happy, Hana. How are you today? I'm doing great. Excited to continue on Trails from Zero. Now, if you guys will excuse me, I need to get the walkthrough open. Now, let's continue. All right. Let's go have a chat with Risha and Ilya. And sorry, Lark and CL. Hey, Tony! Don't get any ideas! Rep me. How are you today, Tony? Now comes Risha and Ilya. I'm doing great myself. Always happy to be here and kicking butt on Twitch as well as YouTube. And now we're almost at the end of chapter 3 for Trails from Zero. Really excited, too. The music in Arc and CL is so great. Really gives off that casino feeling. Do doodly do doodly do. Doodly doodly do. Do doodly do. イリアさんって私も見回ってきますからロイドさんはここで待っていてください。Da na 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 na. すみません、お力になれなくて。Don't feel bad, Risha. いや、そんな。こちらこそ
お手数かけました。そのくらいいいわよ。一応劇団長と支配人にも男の子のことは伝えておきます。 But yeah, もし I think after I complete Azure, I'm gonna do my replay of Crisis Core. And of course, before Cold Steel 4. が、それが確実だと思う。ありがとうございました。Because I'll be using this time to also play Cold Steel 3 off stream too. 弟くんの方もね。ロイドさん。 Of course you would try to flirt with Lloyd, Elia. I can't believe I called him Roy again, like Red Flash Roy. Bruh. Lloyd old Banningse. Good old Lloyd Bannings. Let's talk to the first receptionist of Hotel Millennium. Hey, Toka! Don't get any ideas! And just as I said it too. No. Let's go over to the back alley. Oh, Lime gave us pizza. There we go. But yeah. I really need to watch more of your Let's Plays for sure, Toka. Da-na-na. Do dolly do. Aw, how come? How come that is? I'm so sorry. That sucks. But yeah, I hope you'll regain the spirit to record and edit videos during the day again soon. And to be honest, that happens with me quite often when it comes to streaming sometimes.
sometimes I'll find myself streaming late at night most of the time. Especially since I'll be out for like part of the day before I could stream. Now let's go to the back alley. So Colin. Randy! Our favorite fort in the SSS. わかった。こちらも歓楽街は白。引き続き捜索を続けてくれ。Oh, nice. What things you need to fix up? Doodly doodle doodly doo. Oh, thanks so much for the 5 stream streak. Don't get any other ideas though. Na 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 da na na da doodly doodle doodly doo. Oh man. Oh man, show me my B2 virtual locker, I see. But yeah. Okay. Oh, true that. Nanti Melda. Dolly do. Do dolly do. Okay. Now let's head over to Central Square and Crossbell. Wait. Wait. Run! Oh, nice! Who do you main in City of the Wolves? Yeah, Ren-chan ka. And I knew we were gonna. I knew Red and Lloyd would meet again sometime. Ah, それくらいになるかな。また一人でアンティークショップに遊びに来た。Oh, nice! それとお祭りの見物をね。パレードがあったけど、お兄さんも見物したのかしら。いや、Da da doodly doo. しかし困ったな。一人にするのもなんだし、用事がなければ人形工房まで送っていくところなんだけど。ところでお兄さん、一人で何をしてるの？また誰かとかくれんぼをしてるのかしら？いや、 You really think they have time to play hide and seek, Ren? 今日のパレードではぐれちゃったらしいんだけど、
まだ見つかっていないんだ。そうだったの。写真か何か持って They いる have serious business to take care か of. もしれないわ。そうだな。 Like low key. 一応見てもらえるかな。Wait, どう Ren is shocked. ひょっとして見覚えがある子だったか。レイ、こんな子見覚えないわ。そうか。可愛い男の子ね。お兄さんはこの子を探しているのかしら。ああ、仲間と手分けしてね。早く探してご両親の元に返してあげたいんだけど。 So true. だったらレンもこの子を探すのを手伝ってあげるわ。え、前に言ったでしょ、レンはかくれんぼが得意だって。 Mhm. この子がどこに You sure are, Ren. You sure are. いやでもこの子を一人にするのもなんだし、とりあえず一緒にいてもらうか。いざとなったら支援課で待っててもらってもいいし。わかった。それじゃあよろしく頼むよ。しばらくお兄さんと一緒についてきてくれるか。 And not to mention, by this period in time, she's now a former Ouroboros enforcer. いいわ。よろしくね、ロイドお兄さん。なあ、こちらこそ。 And of course, now we're accompanying Ren. エリーです。行政区の捜索が終わったわ。 Oh, Ellie! コリン君は見つからなかったけど、似た子を見たという人がいて、親御さんがいない状態でパレードの最後尾のあたりを追いかけていたみたいね。そうか、それっぽいな。引き続き公安区の捜索を頼む。ええ、了解よ。パレードの最後尾。なるほど、あの車両ね。って聞いてたのか。どんな車両だったんだい？ Ren really be eavesdropping there. ミッシーっていうマスコットキャラが乗った車両よ。なかなか楽しいデザインだったわ。なるほど。いかにも子供が好きそうだな。となると、出店は外して子供や受付の人を中心に行くべきかな。 There we go. さすがに人が多いな。でもここは一応聞き込みをした方が良さそうだ。レンも賛成よ。まあ、 Mhm. 受付のお姉さんたちと子供客くらいでいいと思うけど。なあ、俺もそう思ったけど。 Well, of course, Lloyd. 頭いいんだな。 I mean, after all, you're being accompanied by someone who's skilled at hide and seek. ちょっと自信はあるわね。And the fact that Ren denies to have known him is quite telling. Because something tells me that she's hiding the fact that he is her brother. Or because after all, we did meet Ren's parents in Sky Sea.
Now let's go to the Orbital store. Oh, time to pause the ad. Time to pause the subathon timer because an ad break's about to time. An ad break's about to start soon. And we have the ad break timer over here on my end. Of course, Fireball does tell us how many seconds we have until the ad break starts. Let's talk with Wendy. Of course, Wendy's also the receptionist over in the Gen 10 Orbital store in Crossbell. Doodly doo. Doodle. Doodly doo. Doodle. Doodly doo. There we go. Let's have a chat. Let's have a chat with the storekeeper at the armory. You know, it really makes me happy that I get to play Trails at my own pace. Especially with the fact that the next game after Sky SC's remake will be the next installment, based on comments by Kondal. Well, the next overall chronological installment that happens after Trails Beyond the Horizon. So, and I'm really happy about this because when you think about it, this means that the next game will not be Trails in the Sky 3rd chapter. Yep, we did get a reveal for Kyoto Xanadu. I might play through Tokyo Xanadu off stream and stream Kyoto Xanadu. Doodly doo. Of course, that punk Ryu. But yeah, I really hope we get a teaser sorts of the next Trails game in Kyoto Xanadu, because we had teasers of Cold Steel 3 and back in Tokyo Xanadu EX Plus. Da, da. Because when you think about it, at the time of the release of Tokyo Xanadu,
They did show off Trails of Cold Steel 3 posters. Which is actually true because before Tokyo Xanadu came out, before Cold Steel 3 became a thing for real, they were teasing Cold Steel 3. And within Tokyo Xanadu. はい、ロイドです。リオです。サイトと一緒にコリン君の匂いをたどっています。ですが人が多すぎるらしく匂いも途切れることが多くて完全には追跡できていません。そうか。ただ町の南口から出たり駅に入ったりはしていないそうです。先ほどそちらを回った時にサイトが言っていました。そうか。わかった。その調子で町の外に出てないか他の出口も確かめてくれないか。了解しました。町を半 But yeah. 回りに回りつつ次は東口方面に行ってみます。ああ、よろしく。あの時の狼さんが一緒なのね。Oh, we had an ad break. Silly me, I didn't realize that. いや、どちらかというと押しかけられた方なんだけど。But then again, it's happened before anyway. レンちゃん、なんでそこまで知ってるんだ？ But I'll be sure not to miss the next ad break myself. But yeah. Would you guys be down for a Kyoto Xanadu stream? Oh, looks like the Geofront is closed. Kyoto Xanadu, the new Xanadu game that got announced a few days ago. ああ、確かに。 Heyo, Dreadclaw. Hope you're doing great. だからどうしてそんなことまで知ってるんだ？マジのこともそうだけど、視聴者の You know, I think I might do Kyoto Xanadu after Cold Steel 4 and before Trails into Reverie. And now that the ad break is over, let's resume the subathon timer. I actually saw that. And believe it or not, I was honestly surprised we get a Thomas the Train game before Grand Theft Auto 6.
さか Dude, only dude. 他の場所を調べ I mean, at this point, it's obvious that she is kidding, Lloyd. 可愛いあの子を優しいパパとママのところに返してあげるためにも君は Oh, interesting. ああそうだな今はとにかくコリン君を探すのが先決だ After Cold Steel 4, I'm definitely gonna hopefully do Kyoto Zandu. And then Trails into Reverie, and then Sky's second chapter. Let's head to West Street now. もしもし ランディだ。今旧市街を回っているところだ。 I don't think I've seen that one about James. 例の坊主だが旧市街をうろついていたらしいぞ。 Then doodly doodly doo. パレードの見物をしているときに旧市街の子供に誘われて Deluxe edition and upgrade, huh? その後 Interesting. 東通りの方に戻ってしまったみてえだがそうかしかし好奇 But yeah, 心 guys. か物おじしない子だな 全くだぜ。 And after Sky's second chapter, I'm hoping to finally complete Trails through Daybreak. リオです横から失礼します ティオ なんだこの端末複 Then next year will hopefully be Trails through Daybreak 2 and Trails Beyond the Horizon. 一応そういう仕様です町の東口ですがあの子の匂いはし Then ま after せんでし that, た gonna play other games until the sequel to Beyond the Horizon is released. 今港湾区を通って北口に向かっているところです なあよろしく頼むよ 俺の方はもう一度東通りを回ってみるか。なあその辺りを通ったのは確実みたいだ Doodly doodle doodly doo. おう任せとけ。 I think I might go for a standard physical copy of Beyond the Horizon 2 like I did with the original. But the first Beyond the Horizon. 行政区から I might not pre-order from NIS directly. 広場東通りとパレードを追いかけて急に旧市街へ移動 Especially since I want to play Beyond the Horizon 2 day and date. そんなルートかもしれないわね本当に鋭いな俺の予想も全く同じだよ一応仲間が捜索しているからそっち方面は任せるとして念のため西通りを確かめるけど構わないかないいいんじゃないかしら選択肢を潰すのも有意義だものね Doodly doo. Let's go to the bakery. Oh, there's Benet. But yeah, that Thomas game is looking quite interesting and Game of the Year material.
So Oscar knew Colin, huh? I mean, I know, right? I mean, after all, I did play Bluey the video game on stream before. Looking back, yeah, that game was not good. Doodle, lee doodle, doodly doo. Let's go to Grimwood. So he also knew Colin too. Hey, thank you so much for the hydrate, Jarrett. Ah, just what I need. And thanks for the head pad. How's it going? Ooh. Hi, ロイドです。エリーです。 It's Ellie. 報告するわね。 I'm doing great myself. 今ちょうどティオちゃんと一緒にいるんだけど。どうも、ロイドさん。 Oh, and Tio as well. 合流したのか。それでどうしたんだ。コリン君だけど、桟橋のところで水上 I went to my niece's birthday party at Chuck E. Cheese earlier, その後どこに and it was really fun because it made me think back at the times I used to go to Chuck E. Cheese with my parents when I was younger. そこでザイドに頼んで And it's a shame も they らったんです。 it's a shame they got rid of that fighting game me and my late father loved playing. そしたら桟橋から階段を登ったところで I might stream it someday. 途切れたそうです。匂いが途切れた。 KOF Neo Wave. 港湾区の南東の橋だけど、これってどういうことなのかしら。もしかして。 That game became popular because of Chuck E. Cheese. He entered an automobile. ある程度密閉され、匂いが外に漏れない場所。何らかの車両に乗り込んだ可能性があるかもし Da れないな。 da na na da na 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 na. なるほど。それなら納得ですね。 They sure are. ええ、レンも同意見よ。 They didn't even give him a double Rapukin either. Just a single Rapukin. 乗り込んだかが問題になるわね。ところで、誰か他にそこにいるの？どこかで聞いたような女の子の声がしますけど。いや、いろいろあってさ。 They just, I think they had a bigger Rapukin by doing quarter circle forward triangle とにかく or strong 集ま punch. って状況を整理した方が。
That's what I was thinking. I know, right? 支援課の端末貸してもらうわね。 Yeah, Pookan. え Where's Red heading out to? エリー、ティオ、ランディにも連絡して一旦支援課に戻ってくれ。その時に一通り説明するから。ええ、わかったわ。よくわかりませんが了解です。あ Wait. Yep. We all knew that you were kidding, Ren. 動力ネットワークから車両の情報を探しているのか。そうよ。今から1時間以内に港湾区の南東に停車して Dude only do. クロスベルの全ネット端末にアクセスをかけて検索しているの。IBC のメイン端末とそばかすくんのデータベースを利用させてもらおうかしら。 And she knew Yona. 一体何者なんだ。有名な人形師のお孫さんってだけじゃないみたいだな。おじいさんはレンの協力者というだけよ。バテルマテルを直してくれるレンの味方の一人。博士はちょっと信用できないから内緒で頼らせてもらっているの。博士、それにパパとママって。 Patterman. やらなくてもいいわ。I know, right? SNK bosses are quite something back in the day. キティという名前の。やっぱりか。 Called it! 昨日の追いかけっこはスリルがあってドキドキしちゃった。おバカスくんも結構やるけど。 Exactly! お姉さんも相当みたいね。ちょっと面白い。 It's like no matter how good you are, you would get your ass handed to you by an SNK boss. そこまでわかるのか。 Dubbed simply SNK boss syndrome. ただいまロイド、言われた通り戻ってきたけど。あら、その子は。Genocide Kata! 確か人形工房の孫娘だったか。 Kaiser Wade! ああ、ちょっと事情があってさ。 Hey, Yami! It's been a while! Thank you so much for the raid! And thank you so much for the follow, Hellhounds! Go give Yami Shirakami a follow! They're an awesome streamer! And they're also a fellow I don't know member what's of going on with my Elvenwood camera, like though. me. It's just the camera acting weird when I move around. So, how'd the stream go? I see you were playing Grace's F. ライブ運送会社の運搬車が30分前に駐車しているみたいね。次の運搬先はベルガード門。運搬車の通信番号はこれでいいみたいね。 Doodle, doodly doo. Oh, nice. I actually do plan to play Tales of Grace's F soon. And hopefully between that and Trails to Azure. 多分あの子の行方がわかるはずよ。 Because after that, I also do plan to replay Tales of Exilia 2, Exilia 1 with Jude Storia.
before I finally do get to play Exilia 2 for the first time. I know, right? Tales of, and then you have the Trails series with Trails of Cold Steel. どうなってるの？ And it's funny you mention that because I honestly thought it was Tales of Cold Steel. さっきから何やってんのか。 The Legend of Heroes, Tales of Cold Steel. なるほど。あなたがキティなんですね。 I mean, isn't it obvious, Tio? Oh, you're already on chapter 2 of Trails from Zero? You're in for a treat. I'll say that much. でも今はそれは後回しにした方がいいんじゃないかしら。まあ確かに。 よし。 And by the way, before Sky's second chapter, I'm going to take a shorter Trails break compared to last year. Especially since last year I took a 3-month break from Trails before Sky first chapter came out. もしもし、どちら様？クロスベル警察特務支援課のものですが。 Oh, that's a great plan. よかった。ギルドが警察あたりに連絡しようと思ってたんだ。でも俺どっちの番かもしれなくて、それで親父に連絡して。 I will say this, you will love Trails from Zero. For me, my current RPG stuff is this. And Tales, I hope to do the original arc of Tales of Graces F, and then after that, go back to Tales of Exilia with Jude's story. 落ち着いてください。慌てているみたいですけど、一体何があったんですか？それが。 And then after that, 男の子がどこかに行っちゃった。 maybe Graces F future arc. 今俺西クロスベル街道の途中で停車してるんだけど。 Oh yeah, I'm really glad you had a great stream there, Yami. 物音がすると思って荷台を確かめたら小さい男の子がいて、なんか忍び込んだらしくて、このままベルガード門に行くのもあれだし、会社に相談しようとしたんだけど。 I am rooting for you to complete Tales of Graces F. そしたら通信してる間にその子どっかに行っちゃってさ。 どうしたの？ が、ちょっとまずいことになった。 I understand the feeling well. そんな。 Especially since, yeah, I've also been playing through Final Fantasy 7. 街道に出よう。大至急。 And I found myself being done with Final Fantasy 7 for now because I played through Rebirth, the OG Final Fantasy 7, the remake, and then Crisis Core Reunion. あなたは下手に動かないで。その場に I'm pretty much thinking that they'll have English voice acting in the remakes. その子が戻ってくるかもしれません。 Like, I can kind of understand why they shipped them with only Japanese voice acting. よろしく頼む。 Probably because of time constraints. Oh yeah, and as a heads up everyone, I am sponsored by Arknight Senfield. I plan to do another stream for the game on Wednesday and Thursday. とにかく急いでくれ。 And I'm hoping to complete chapter 1.
by Thursday stream. And Friday, we're returning to Honkai Star Rail, それとレンちゃん where we begin the Planet Arcadia story. ついていくわ。足手まといにはならないからレンも同行させてちょうだい。でもここで待っててくれた方が安全だと思いますが。あの子の行方を突き止めたのはレンよ。だからレンは最後まで見 Is it on Sunday? がある。 Next week? We're returning to Trails from Zero? As well as most of next week, we're focusing on Trails from Zero. たとえどんな While also continuing on with Star Rail and then Enfield. あなたよくわからんが妙にこだわってるみたいだな。時間が欲しい。ロイド連れて行こうぜ。ああレンちゃん Oh, looks like 君がただの女の子 we're trusting じゃない Ren. と分かったけど無茶はしないことそれだけは守ってくれ。分かったわ。 Mhm. それとレンのことは呼び捨てにしてちょうだい。 I'm really hoping to complete chapter 1 myself on the next stream for the next streams for Enfield. なんだかちょっとくすぐったくなってきたわ。了解だ。よしそれじゃあすぐにでも西口に向かおう。 Oh yeah, as a heads up for those who are clicking the link, be sure to turn off your ad blockers because this is a Stream Element sponsored stream 西クロスベル街道に出てコリン君を探 for すんだ。 Enfield. And I've been enjoying Enfield a lot. 了解です。 It's a really fun game. Now we got 5 people with us. Lloyd, Ellie, Tio, Randy, and Ren. To West Crossbell Highway we go. I really hope to take part in more collab streams. Tio 念のため周辺を探ってくれるか。 Good old Tio Plato. アクセス。どうやら町の近辺にはいないようですね。60セルジュほど先に運搬車の反応はありましたけど。ってことはまずは運搬車のところまで行った方が良さそうだな。魔道場か。似たようなものを教授も。 Tio's such a great character indeed. エプスタインの人たちも面白いおもちゃを作ったものね。教授祭壇の最新技術の成果と似たようなものを持っていたあなた、ひょっとしてそれよりも今は先に進むことにしましょう。 Hiding some secrets, aren't we, Ren? かわいいあの子がかわいそうなことになる。 My favorite in Trails is easily Ren. Right. とにかく急ぎましょう。 Especially when she gets older in the later games. And my favorite version, of course, is indeed the Daybreak 2 version.
I know, right? I wouldn't be too surprised if she ends up becoming the main protagonist in a future arc. Wait. 早く来てくれよ。このままじゃ Truck. おーい。来てくれたか。よかった。急いで来てくれたみたいだな。いえ、お待たせしました。ねえお兄さん、あの子がいなくなってから悲鳴やうなり声は聞こえなかった。もしくは何かが崖下に転げ落ちるような音とか。いや、聞いてないと思うけど。 But yeah, the thing is though. だったらまだ無事の可能性が高いわね。お兄さん。 With trails, you can easily relate yourself to any of the characters. なんつうか。正確な状況判 Like each character is relatable. 子供とは思えないわね。キティというのも名付けます。 Gotta love how my model now has this for whenever I want to go like this. Wait, 今のは。どこから聞こえたの？南の方からです。ああ、警察学校とかがある方向だな。 hey Neo, thank you so much for the raid. How'd your stream go? Where are you off to? Neo Verte is a good friend, and be sure to follow him as well. Thank you, T. I can't. I can't. I can't get out. Bro, what game is that? Make another clip, T. It needs double clipping for this fucking. I can't. Can't pause it. There we go. Da, na, na, da, da, na. And you were playing some Overwatch. Oh, I think that was Metal Gear Solid 5. It's been a long time since I last played it. いた。 And there's Colin. Bro, what the fuck are you doing, Colin? Like, Colin, what the fuck are you doing? Don't you see you're putting yourself in danger? あれを追ってここまで来ちゃったのか。随分と好奇心旺盛なガキンチョだな。 Exactly. それじゃあ保護するとしましょうか。 And Colin is putting himself in danger by chasing that butterfly. あれは。 Colin, get the fuck back here! まずい。 Get the fuck out of there, Colin! 間に合うか。 Hey, Neo, glad you can come by. あの数だと牽制も。 And Ren joins the fight. レンさん。 Oh, that was Metal Gear Solid 5. I need to play that game again.
Bruh! Run to the rescue! お兄さんたちお願い。任せろ。残りは片付けるぜ。敵接近、狙い撃つわ。俺の番だな。私の番ね。任せてくれ。私の番です。 Let's summon Zeit. 思念波増幅。サイト。 Be a good doggo and help us out, Zeit. 行くぜ。任せて。そこ。私の番です。よし。セット。任せろ。 I never finished Smuggler Saw 5 either, actually. 私の番ね。 And I can relate with that. I won't lie. 私の番です。よっしゃ。任せて。行くぞ。せっりゃ。さあ行くぞ。Ah! Tiger! Charge! Yeah, the shining golden And thanks for the daily rental, Neo. Allow your inner sparking night. That treasure, glowing bright. Reach your far away and take a flight. Sorry, Tio. Let Randy take care of this first. クリムゾンゲーさてと。 I honestly want to relate as well because lately I've been finding myself wanting to do more retro. 任せて。聖なる女神の奇跡。 Let's heal. ました。行くぞ。さてと。そこです。俺の番だな。行くぞ。そう。 Bruh! 行きます。敵将軍 And 撃破しました。 so true. I need to replay Cold Steel 1 and 2 sometime. Probably after I do play through and complete Cold Steel 3 as well as Cold Steel 4. 正直危なかったぜ。 And now we've saved Colin. そうだ。レンちゃんとコリン君は。 And we all have Ren to thank for the help. もう大丈夫よ。怖い魔獣はお兄さんたちが退治してくれたから。だから Bro. 安心してもいいわ。 I can't believe we're entering another emotional moment. And I feel like fucking crying right now. Especially since this is one of those emotional moments related to Ren. ちょっと。 Like,
I'm literally fucking shedding tears. Like, I'm not gonna fucking lie. Star Wars 15 and Sky the Third broke my heart. Like, I fucking cried on stream back when I played Drew Sky the Third and witnessing Star Wars 15. This was during the VTuber SummerSlam too. Like, run! Len. レンさんバカみたいほんとバカみたい And she's continuing to put herself down even after all she went through. 見てるだけって決めたのに絶対関わらないって決めたのにどうして Run! レンちゃん Bruh. I'm not gonna fucking lie. でもきっと君は君の大切なものを守ったんだ。他ならぬ君自身の手で。その腕に感じてるぬくもりが何よりの証拠だよ。不甲斐ないけど俺たちは君の手伝いをしただけだった。でもそれでも光栄に思う。 Like, yeah, it's Star Wars 15, dude. レン、君が君の大切なものを守る手伝いができて。Like, I'm gonna be real though. Bro. 寝ちゃったか。かわいい寝顔ね。何の罪も知らない無垢で純粋でこんなに大きくなったんだ。さっきその子の親御さんに連絡したよ。大急ぎで迎えに来るってさ。そう The mere fact that she realized that that was her own brother. 当然紹介するのが筋だとは思うんだけど。必要ないわ。レンの名前も存在もその人たちに伝える必要はない。 And she apparently refuses to introduce who her parents are to Lloyd and the rest of the SSS. Like, run. なあね、君が普通の物差しで測れるようなただの女の子じゃないのは分かった。あの大釜を投擲する能力、キティとしてのハッキング技術、その子の居場所を特定した論理的かつ多面的な推理能力、あまりに多彩すぎて現実味がないくらいだけど、君がいわゆる本当の意味での天才であることは分かったよ。お兄さん、やっぱりなかなか見どころがあるわね。そう、レンの本質はそこにある。あらゆる情報を取り込み処理し、自らを含めた環境を適切に操作する。戦闘技術もハッキングも博士論文も人形の操作もお茶会の作法もすべては I need to drink some water right quick because
任せろんで Dang. まあそれはいいか。つまり君には分かるってわけだ。何をどうすれば自分の望みを叶えられるのかを。そうよ。どんな望みでもレンは叶えることができる。正確にはどうやったら世界にレンの望みを叶えさせればいいのかがわかる。それがレンの力そのものだから。I have noticed though that なるほどね。 Ren's voice tone changes in certain situations when she's talking about stuff. だったら君は一体何を望んでいるんだ？どんな願いでも世界が叶えてくれるお姫様。でも今の君はどこに帰ればいいかわからなくて、 But yeah, 途 Ren, 方に暮れた chin み up. たいに見える。いや、帰るべき場所は本当は分かっているのかもしれない。なのにいくつもの大きな岩が帰り道を塞いでいて帰れない。そうなんじゃないのか？すべては俺の直感と憶測だ。見当違いだったら謝るよ。だが俺たちは特務支援課だ。困っている女の子がいたらなるべく助けになってあげたいし、一緒に帰ってあげることはできなくても岩を取り除く手伝いくらいはできる。お兄さん、推理だけじゃなくて妄想も得意だったみたいね。あなたなんかにレンの何がわかるっていうの？もちろんわからないさ。それに君が頼りたいと思う人は他にちゃんといる。でも転がっている岩は一つだけじゃないんだろ。俺たちにも任せられるような、そんな手頃なサイズの岩はないかな。そんなの。Wait. ロイド、ハロルドさんが見えたみたい。 Oh, Harold and Sophie are here. そちらにお通しするわね。いや、その Chin up, Ren. I hope you have a great night as well, Yami, and thank you again for the raid. And she's hiding こちらにお通ししてくれ。 because her parents, the Hayworths, are coming. 失礼します。 Harold and Sophia. Hey, oh, Slayer Zam, how are you? 本当によかった。あら、レンちゃんは？ああ、ちょっと事情があってね。I'm doing great. Just got done going through an emotional moment in this game. そこのクローゼットに隠れてる。 Well, still kind of am. またどうして？なんか事情がありそうだな。皆さん、本当にありがとうございました。なんとお礼を言ったらいいか。このご恩は決して忘れません。そんな。 Of course, Harold. あげてください。その、私たちも任務でコリン君を探しただけですし。いいえいいえ。皆さんが見つけてくれなかったら、コリンは本当によかった。大丈夫。もう大丈夫だから。
どうしてそこまで。Colin's waking up! ゴリン。あれ、どうしてパパとママがいるの？ Right beside you, Colin. よかっ They're right there for you. た。ダメだぞ。ママたちに心配をかけたら。とっても楽しかったの。 You almost got yourself in danger! ミッシーの車を追いかけて、知らない友達もいっぱいできて、かくれんぼして、荷物ばっかりの車に乗ったら真っ暗で、お外に出たらすごく綺麗で、黄色い蝶々を見つけて、それでね、あれ？すみれ色のお姉ちゃんは？すみれ色の？ You were saved by your own sister! Don't forget that! うん。あのね、とっても強かったの。優しくって、いい匂いがして。それでね、パパと同じすみれ色の髪をしてたんだよ。その娘さんというのは？そのコリン君を探すのを手伝ってくれた女の子なんです。外国の旅行者みたいで、身元はちょっとわからないんですが。そうだったんですか。そんなことって。お姉ちゃん、また会いたいな。そしたらもう一度遊んでもらって。ゴリン。また寝てしまったか。よかったらそのまま寝かせてあげてください。こちらは大丈夫ですから。ありがとうございます。しかし、私と同じ髪の色の娘さんか。Harold, don't tell me you forgot your own daughter! エイドスとあの子のお導きかもしれないな。その何か事情がおありみたいですね。ああ、いえ。あなた、私は大丈夫です。ここまでしていただいたのですから、少しは事情をお話ししないと。 I agree, Sophia! そうだな。私たち夫婦にはかつて娘が一人いました。もう7年以上前のことです。そのいたと。はい、不幸な事故で。いえ、事故ではありませんね。あの子は私たちが殺したようなものだったんです。そいつは。8年前、駆け出しの貿易 Story time! 拡大するクロスベルの貿易市場でなんとか勝ち残ることに必死でした。その結果、共和国方面の危険な相場に手を出してしまい、多額の債務を負うことになったんです。幼い娘を連れながらの逃亡生活。逃げども債権者に追われ、私たちに安住の地はありませんでした。このままでは悪名高いマフィアが出張ってきてしまうかもしれない。それを恐れた私たちは娘を古い友人のところに預けました。共和国に住む信頼できる。 And of course, we all know that daughter is Ren. すべて借金を片付けて、 Oh, we have an ad break coming up, guys. になったところで娘を迎えに来るつもりだったんです。
幸い頼りになる先生の助言で I'll say 私た this. ちは債務を整理することが This extends upon what happened in Star Wars 15. コネやつてを生かして事業を立て直し、死に物狂いで働いて、なんとか1年で借金の全額を返済することに成功したんです。これでやっと娘に会える、また一家3人で暮らすことができる。そう思って娘を預けた友人のもとを訪ねたら、不審火だったそうです。その頃組織だった放火強盗事件が共和国方面で頻発していたらしく、私の友人宅もその被害に遭いました。友人宅は郊外にあったため当局による発見も遅れて、そして預けていた私たちの娘もそれに巻き込まれていました。私たちは半狂乱になって娘を探しました。ですが遺体の状況はどれもひどく、結局家にいた全員が亡くなったという検視結果しか伝えられませんでした。私たちの娘は何者にも代え難い大切な宝物は永遠に失われてしまっていたんです。もう私たちには絶望しか残りませんでした。あの子を死の運命に追いやりながら何のために生きているのかも分からず、このまま夫婦2人で心中しようかとまで考えましたが、 Oh, damn, その Harold. 時に分かったんです。妻がコリンを、あの子の弟を身ごもっていることが。現金なもので、それが分かってから私たちは生きる気力を取り戻しました。二度と失敗しないような手堅く誠実な商売だけを心がけて、そうしてコリンが生まれ、私たちは徐々に立ち直っていきました。ですがその間、私たちは目をそらし続けていたんです。自分たちの不甲斐なさのせいで娘を亡くしてしまった痛みから、私たちが犯してしまった罪から。これが私たち夫婦が背負った罪です。すみません、長々とつまらない話を。そんなことが。なんと言ったらいいか。因果な話っすね。ですが、この子が大きくなり、娘の面影を次第に見せるようになるにつれて、いつしか私たちは罪悪感に苛まれるようになりました。あの小さな手を手放さなければよかった。苦しくても辛くても親子で一緒にいればよかった。そんな後悔ばかりをするようになっていったんです。そこで私たちは改めてこう思い込むことにしました。コリンを授かることができたのは亡き娘とエイドスが導いてくれたから。だからこそ私たち一家は絶対に幸せにならなくてはならない。それが娘に報いることができるたった一つの方法なんだと。身勝手な理屈なのは100も承知しているのですが。ハロルドさん、それもまた一つの考え方ではないかと。ああ、変に悔やんで立ち止まるよりはるかにいいぜ。You know, hearing everything from Harold's perspective really broke my heart. しかし不思議なことも Because it expanded upon what we expanded upon what we learned from Star Wars 15. コリンを助けてくれたお嬢さん、私と同じ髪の色だったそうですが、 Especially what Ren had to go あ through. の子も亡くなった娘もそれでまるであの子が
天国からコリンを守ってくれたみたいで、皆さん、そのお嬢さんを見かけたらどうか連絡をいただけませんか？改めてお会いして心からのお礼をお伝えしたいんです。わかりました。もし連絡がついたら必ずあの子に伝えておきます。And now we bid farewell to the Hayworths. 帰ったよ。 Okay, we have an ad break going on right now, guys, so be sure to drink some water, get some exercise, and I'll be back for the break. But in the meantime, let's play some words on stream and listen to some great music. Alright guys, now we are back! もう出てきても大丈夫だ。 Okay, time to resume the ad timer. I mean the subathon timer, rather. レン、よかったのか。追いかければまだ間に合うと思うけど。イテがこの町に来た理由、その一つがなくなったから。だからこれでいい。 Poor Run. そんな、本当にそれでいいの？レンちゃん、どう考えてもあなたは。やめとけやお嬢。世の中にはまっとうな人間には想像もつかない事情だってある。
他人が口出せることじゃねそれは。私も同感です。そんな顔しないで。ありがとう、お兄さん。レンの帰り道を邪魔している。いくつもの大きな岩、その一つを取り除いてくれた。そっか、力になれたのなら光栄だよ。お姉さんたちも感謝しているわ。Hmm? 今日のお礼はいずれちゃんとさせてもらうから。Thankfully, we were able to help remove one burden off Ren. だからレンはこれで失礼するわね。な本当に良かったの？追いかけて保護しなくて。ああ、もちろんそれは考えたけど、でもそれは俺たちの役目じゃない気がしたんだ。ロイドさんお得意の推理ですか？いや、推理というか、ごめんくださ今のは。い。1階からみたいね。Who could be waiting for us? あら。 Wait. 君たちは。 It's a Son Joshua! こんにちは。いきなりごめんね。連絡もなしに訪ねちゃって。お邪魔かと思ったんですけど、至急確認したいことがあって、少しだけお時間をいただけませんか？それは構わないけど。一体全体何の話だよ。 And I also want to complete Persona 3 Reload before I do play Persona 4 アクショ Revival. ンの件についてでしょうか。And I want to do so before I play Persona 5 Royal. それよりも今日の午後ロイド君がある人物と一緒に歩いてたって目撃情報を聞いたんだけど。ある人物？すみれ色の髪の女の子だよ。多分白いドレスを着ていたと思うんだけど。 Yep. Lloyd was with Ren. それってレンちゃんのことよね。やっぱり。ちょっと待ってくれ。あの子、君たちの関係者だったのか？ああ、そうなんだ。僕たちも数ヶ月ほど顔を合わせていないけど、でもやっぱりまだクロスベルにいるんだな。 So now we know the real reason why Estelle and Joshua came to Crossbell. エステル、 Estelle! 大丈夫。安心したら気が抜けちゃって。よーし、こうなったら容赦しないわよ。徹底的にマークをかけて絶対にとっ捕まえてやるんだから。おいおい、あの嬢ちゃんも大人気だな。 And right at the nick of time, Estelle comes to lighten the mood. ヨナといい、すごいモテっぷりですね。まさかあの子遊撃士ってわけじゃないよな。さすがに若すぎるし、いろいろ危ないこともしていそうだし。うん、遊撃士ではないかな。 Yup! And how are you, Ray? でも私たちにとっては身内同然の大切な子よ。この半年以上ずっとあの子を追っていたわ。あの子を捕まえて
一緒の家族になるために。Sorry about that, guys. I had to step away because my mother called for me, and now I got some cake. Good old cake. そりゃあもうすっごく話が込み入ってまして、クロスベルに来てからは Thank you so much for summoning the Bang Boo. Yep, cake is very yummy indeed. ほら、君がそこでへこたれててどうするのさ。ヘイワース夫妻の情報も集まったし。And thanks again, Ray, as always, for the daily rental. So よね。ヘイワース夫妻、ハロルドさんたちのことか。
私がその名前を知ってるわけ？いや、それはこちらのセリフなんだけど。どうやら今日の出来事を一通り説明した方が良さそうね。そういうわけで、ちょうど君たちと入れ違いであの子は帰っていったんだけど。Mm-hmm. エステル？やだな。どうしてこんな。エステル、ごめんね、ヨシア。それにロイド君たちも。 Or Estelle. でも私、なんて言ったらいいのかわからなくて。捨てられたんじゃないって、ちゃんと愛されていたんだって。あの子がやっと辛くて悲しくて。辛くて悲しくて優しい真実。 Yeah, we all need to give Estelle hugs. ハロルドさんたちの話か。Because Estelle is Bestel. いくつもの悲しい偶然と誤解があったんだ。 The Estelle Bright. その結果、とても過酷な道を歩いてきたあの子は自分自身を騙すことにしてしまった。パテルマテルを作り出すことで真実を突き止めることを放棄したんだ。でも I'm used to that kind of それは無理もない話。 What do you mean? Hey, Topo! How are you You're today? used to seeing bears slapping women. That clip never gets old. And it's another way to lighten the mood. I'm doing good. I'm doing great myself. Oh yeah, since you're here, give Topo a follow, everyone. Almost there. They are an awesome streamer. I'm really happy they are part of the community. Ready for the mega jump? Booyah! The partner push has been going well. Woo! Especially since I've been noticing an increase in my CCV. ですが、それでは前に進めません。 Even before the partner push too. それどころか、帰るべき場所にも帰れない。 Yep. だからこそ僕 And た I've ちは also extended my subathon as well. 真実に向かい合える勇気を持てるよう手助けするつもりだった。 Oh, you definitely should, Topo. I'll definitely be happy to help out. 調べた限り真実は悲しかったけれど、そこには確かな愛情もあったから。だからきっと Of course. 今の彼女なら乗り越えられると思った。 As fellow streamers, we should all help each other. でももうその必要はないみたいだね。ああ、少なくとも彼女は全てを理解したみたいだったよ。そうか。Mm-hmm. ありがとう、ロイド。それに支援課の皆さんも。なんてお礼を言ったらいいか。 Oh, nice. I need to do my schedule for this week too. Because I already confirmed I'm taking tomorrow off. 気にしないでくれよ。成り行きみたいなものだったし、あの子には世話になったからさ。And I'm hoping to take, I'm possibly going to take Saturday off too. However, I will stream on Tuesday. 確かにそうね。 Whether I do 2 streams or 1 is quite dependent on a few things. 決めた。
yeah, on Saturday I work on Valentine's Day, so 最大の障害がなくなった以上もう手加減してあげない never hold back and chin up, Estelle. 見てなさいよレン On my job, I can also have the opportunity to pick up shifts when necessary. このまま外堀を埋め尽くした上で絶対 So I've been taking advantage of that lately. Now we got the cheery Estelle back. いやー、なんだか知らんが、それでこそエステルちゃんだぜ。なんというか眩しすぎます I mean, after all, we all know how much of a klutz Estelle is. 調子に乗った時のエステルほど怖いものはないからな。 How ditzy and wonderful she is as a character. 任せなさいってのロイド君エリーさんティオちゃんにランディさんも Trails from Zero is going great. I'm almost at the end of chapter 3. 私からもお礼を言わせてください But yeah, sorry. Yeah, for those who were here earlier, sorry you had to put up with me having an emotional episode like that. Mm-hmm. 本当にありがとうございました エステル。エステルさん Exactly, Estelle. 今後僕たちの力が必要ならいつでも遠慮なく言ってほしい。もうお互い警察とか遊撃士とか Exactly. 全力で協力させてもらうわ No more rivalries between Estelle, Joshua, and the SSS. わかった。 Now they're great いざと buddies. いう時は本気で当てにさせてもらうよ。Yep. As we all knew, Ren was a former enforcer for Ouroboros. And Joshua was a former enforcer as well. The final day of the anniversary festival of Crossbell. 昨日の話はすごかったな。 You know, and also it really means a lot that I get to play Trails with you guys watching. And have a great time, Top. Ooh, and thank you very much for coming. I really appreciate you stopping by. リベールの異変についてはいろいろと話は聞いていたけど真相はそれ以上に驚くべきものだったみたいね Of course. それに結社ですか最先端技術でエプスタイン財団や ZCF を超える勢力があるというのはまさかそのような規模で本当に実在していたなんてああ、正直実感は湧いてこないよな。まあヨシは曰くクロスベルに決して
帝国と共和国の目が The water bottles of death have arrived. 両国の諜報関係者も多く入り込んでいるでしょうか。 Who would have thought that hydration would be that deadly? それはそれで全然嬉しくない話だな。謎の結社か、大国の諜報組織か、はたまた巨大な犯罪シンジケートか。ま、どれも厄介なのは変わらねえか。ですね。 Exactly, Randy. チャース、ライムス運送会社です。 And I have to say, you're actually saying something smart for once. It's so much so that I don't have to stomp your foot for trying to flirt with any woman out there. あなたは昨日の運送会社の。いや、昨日はお疲れ様。でもよかったよ、あの子が無事見つかって。親御さん心配してただろう。I mean, after all, knowing Harold and Sophie and what they went through losing Ren. あんたの方は会社にどやされなかったか？ Of course they freak out over losing their son. Almost losing their son. 配達が遅れたことは警備隊の人に文句言われたけどさ。親父、社長の方からはそこまでお咎めはされなかったぜ。ま、ちゃんと社内をチェックしろって一発原稿もらっちまったけどさ。Bruh. まあその程度で済んで幸いだったかもしれませんね。違いない。 And by the way, Ray, you just reminded me that I need to refill my water bottle, so I'll step away right quick. Yeah, your shining golden sign. And thank you so much for the daily rental, Topo. I hope you have a great night, Toka, and thank you for coming by. There we go. おっと、昨日の確認をしに来たんじゃないんだ。 Thank you so much for the stretch, Topo. あんたたちにお届け物だよ。 A package from whom? 警察本部からですか？いや、なんでも朝一番で速達で入ったらしいけど。はいこれ、受け取って。これは？ずいぶん小さなものだけど。それじゃ確かに渡したぜ。 But yeah, a little funny. Here's a little fun fact, Topo. I usually tend to tell Toka not to get any ideas whenever he comes by. 配達があるんで、俺はこれで失礼するよ。 And of course, that's a reference to one of my favorite streamers, Zophar. お疲れさん。また迷子に忍び込まれないよう気をつけてください。 Doodly doo. Doodly doo. Yeah, doodle. Doodly doo. Na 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 na. Da na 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 na. I love this music for Crossbell. それで結局誰からなんだ？差出人の名前がある。キティからみたいだ。 Oh, Ren! レンさんから。
Golden Rose card. And from Ren. どうしてあの子がこんなものを。 確か And she was able to get the auction cards. Invitations too. それ以前にどうして私たちがこれに関心を持っているのを知っていたんでしょう。 Maybe because she was stalking us? 深く考えても仕方なさそうだ。それよりこのカード本物だと思うか。そうね。高級感のあるあつらえといい本物である可能性は高いと思うわ。金色のバラの刻印、本物の金箔が使われていますね。Da na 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 na. 本日夜7時 Hmm. 保養地 Na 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 アルトマ na. ン議長邸にて開催か。なあみんな、課長にはあんな風に釘を刺されたばかりだけど。皆まで言わないでロイド。ま、スウェゼンクワヌはなんとやらってやつだな。課長が今日も本部に出ていて幸いでした。みんないいのか。俺のわがままに付き合わせる形になると思うんだけど。勘違いしないで。私はある意味あなた以上にダンダン種別オークションに興味がある。私の属していた世界に近い人たちが集まるみたいだし。私は純粋にオークションへの好奇心ですね。レイさんが言っている面白い出物というのも気になります。ま、俺はゴージャスでセレブなパーティーそのものに興味があるな。うまいもんを飲み食いして But yeah, セレブで高めなお姉さんとも now we're at the final day of Chapter 3 in Crossbow. 捨てはねえだろうが。 And we might be able to start Chapter 4 on Tuesday. 今日は最終日だ。昼までに一通り仕事を片付けて港湾区の水上バス乗り場に行こう。本当にオークションに潜入するか。 Doodly doo. ええ、わかったわ。そんじゃ残った仕事をとっとと片付けるとすっか。一応新しい依頼がないか端末もチェックしましょう。 Let's check and see if we have any side quest. Urgent request from City Hall. And the Main's Mountain Path. Monster Extermination. Alright, first things first. Monster Extermination we go. As you guys may have figured out, is that unlike my Liberal Arc playthroughs, in my Crossbow playthroughs, I've been doing the side quests as well. Da-na-na, na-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 na. Oh, I forgot to do that daily trails and thing on Blue Sky. Now, excuse me, guys.
Sorry about that, and now I'm done. I'll say though, one of my favorite pieces of music in this game is the main's mountain trick in the main's mining village music. I liked it a lot. よっしゃ行くぞはい。 Let me go analyze this one. Weak against fire. Now let's analyze the feathered moles as well. Let's heal up Randy first. Makasero! Let me go heal up Lloyd. Bro, Randy! Sorry, Randy, we're letting you sit this one out. There we go. And that's how we do it. There we go. Here, go ahead and heal up Lloyd. There we go. That was easy.
wouldn't say easy, but that wasn't too hard. I know, right, Julie? And now I'm nearing the end of chapter 3. Well, I'm towards the end now. Rather. To the Administrative District of Crossbell we go. Chief's clip. Bruh, he had to yell out loud from the bottom of his lungs. Go figure. Who could be the thief? Randy! I had a feeling it was you, Blue Blonde. Like, low-key. Knowing you, you have the initials of Phantom Thief B anyway.
Da da na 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 na. Not to mention he is an enforcer for Ouroboros. Yup. Doodly doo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 . On the bell and crossbow. Randy! And exactly, that's what Blue Blonde does most of the time. Daniana. Doodly doo ooh ooh ooh. Doodly doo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 . This is very doodly. In fact, all of the Geofront themes are doodle material. And our riddle has come for us.
But yeah, I'm excited to wrap up chapter 3 and get to the intermission chapter, which is the next one after this. Let's read what the card says. Nine, 7, 14, 9, 19. IGNIS. Ignis. But if we the 19 with 26, you get Ignis from the King of Fighters 2001. Doodle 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 doodle-lee doo. Oh, it ain't the guy who likes to pretend he's tough shit, Wald. I mean, it is true that he likes to pretend he's tough shit. Do, doodly do. To the Crossbell Airport. Wait. Wait. What the fuck is the Bobcat doing here? Are the Kepler siblings over in Crossbell or something? Like, there's Oreos. Remy Feria. Doodle, doodly doo. Well, yeah, I wasn't expecting to see the Bobcat of all things here in Crossbell. There's a card here. You just made your lucky break there, Lloyd, in the SSS. And Ellie got it.
That explains a lot. Good old Giuseppe Capua. Of course, she and her brothers were once troublemaking thieves and bandits throughout Liberal. Even after being stripped of nobility in Erebonia. Doodle. Doodly doo. Let's pay a visit to our friends in the Crossbell News Service, including Discount Dorothy, aka Grace. The 100 Days War, or now the 100-Day War in the Sky First localization. I've actually wondered where Blue Blonde is from. Let's go to our final stop. This is the Hayworth residence. And we have an ad break going on right now, guys, so be sure to drink some water, get some exercise, and I'll be back after the break. But in the meantime, let's play some words on stream and listen to some great music.
All right, now we are back, everyone. The McDowell estate. How did it end up in Ellie's residence? Rather, her grandfather's room. Na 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 na. And of course we did assist Ren. And I mean, after all, Ren used to be with the society. And we got the statue back. Case closed indeed, Randy. I know, right? So the one who gave us the request was the fake clip. And the real clip is right here. Of course. And that is so true about Blue Blonde, Ray. Let's head over to the Harbor District now. Because we have a shady auction house to investigate. 水上バスの乗り場。ここからミシュランに行くことができるんだよな。ミシュラン。30分に1本は運行していると思ったけど、記念祭の間は20分に1本出ているみたいですね。最終は夜の12時半みたいです。そんな遅くまで出ているのか。まあテーマパークで遊んでからレストランでディナーとしゃれ込んだらどうしても遅くなっちゃう。You know,
ミシュラムにある Sometimes 普通は高くて泊まれないだろうし。それでも今の時期は満室 even for being a goofball, Randy does have words of wisdom every now and then. どうするロイド？ Like low key. Sometimes I do want to stomp on Randy's foot whenever he says something stupid. そうだな。 Apart from Michelin. よし。それじゃあ水上バスを待とう。今更ながら浮いた格好な気がしてきたけど。それもそうね。フォーマルな格好で行った方が良かったかしら。まあパーティーに乗り込めると決まったわけじゃねえしな。 Time for us to go in formal way. 紛れていいんじゃねえか。それでも私はやや浮いているかと思いますが、いっそミッシーのパジャマでも着ていけばよかったでしょうか。いや、さすがに目立ちすぎだろ。いくらテーマパークのマスコットキャラでもね。こっちでいいのかね。 Wait a minute. It can't be. Look, Lecter? ええ、いかにもそんな感じの人みたいね。 What a surprise! よー、彼氏たち。ちょいと尋ねたいんだけど、構わないか？ええ、いいですよ。 Go home, Lecter. 観光客の方みたいですけど、道に迷いましたか？ Doodly. ちょっと広すぎるんだよな。 Doodly doo. Indeed he is. そんでさ、ミシュラムって場所に行きたいんだが、こっちで。なあ、 He was even in Sky the Third on one of the Star 俺 Wars. たちもちょうどミシュラムに行く水上バスを待っているところなんで。お、ビンゴだったか。 We'll probably see him again in Sky Third chapter. そんじゃ、俺も I wonder about Kai 2 though. Oh, I forgot to unpause the subathon timer. Silly me. あった。名乗り忘れてたな。俺の名前はレクターアランドールだ。エレボニアのテートからさっき鉄道で着いたばかりだぜ。エレボニアのテート。帝国の方だったんですか。へえ。 Yep. それにしちゃなかなか。 Lecter is indeed from Erebonia. サングラスなんざかけてもろにバカンスしようじゃねえか。おお、クロスベルっていや最近リゾートでも有名だからな。Indeed. He got schooled in Liberal in the Genis Royal Academy. 気合を入れる方向 With Chloe as well. やっぱりテーマパーク目当てでいらっしゃったんですか。テーマパーク？なんだそりゃ。そんな面白いもんがミシュラムにはあんのか？ええ、まあ
And not to mention, the guy who voiced Lecter in Japanese is also the voice of Ichigo in もとも Bleach. と保養地でしたけれど最近ではそちらの方が有名ですね Well, Japanese Ichigo to be exact. へえ、なるほどね。まあ今回はただの代理として出席しに来ただけだからな。もうちょいいろいろと調べてから来りゃよかったかもな。 And who do you mean by your boss, exactly? 代理として出席？あ、来たみたいだな。Da na na da. Doodly, doodly, doo. Wait a minute. Let's see who else was in this boat. なかなか生かす船ではないか。早速、俺様は甲板席の最前 And 列 of course, Lecter's coming on the boat too. すんじゃ、お先にな。I mean, don't just stand there, Lloyd, Ellie, Tio, and Randy. したような人だ どういう意味だっつうの？俺はあそこまで遊び人って感じじゃねえだろう。十分遊び人風かと思いますけど Exactly, Randy. 全然違うタイプかもな。ランディみたいに You underestimate how much of a playboy you are. 妙にフリーダムな感じというか。おお、分かってんじゃねえか。俺と同じくらいの年みてえだが、一人で何しに来てんだろうな。Doodly doo. あら奇遇ね Wait a minute. Kilika! あなたはおお、キリカさんじゃないっすか。Don't even fucking think about it, Randy. 一昨日はどうも Don't even think about flirting with the こ Calvardian. こにいるということはあなたたちもミシュランねええキリカさんもですか仕事半分観光半分ねそれより今の派手な格好をした子はあなたたちのお友達かしらいえ、先ほど知り合ったばかりです。 Exactly. That was the first time they met エレボニアの Lecter. デートから観光に来たみたいですけど。デートから The Erebonian なる capital. ほどねひょっとしてお知り合いですかねえユニークそうなオーラをまとっていたから職業柄気になっただけよそれではお先にあなたたちも早く乗りなさいいやー、相変わらずクールです。 Okay, I wish I could teleport to Crossbow and stomp your foot right now, Randy. 仕事半分って言ってたけど、やっぱりテーマパークが目当てかな。 Rather, I wish I was Isekai to Crossbow. 芸能関係の仕事ならその可能性が高そうね出航するみたいですねああ、俺たちも乗ろう。Doodly doo. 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 What the fuck are you doing, Lecter?
水上バスか。初めて乗ったけど結構豪華な内装だな。バスと違って IBC が全面的に運営しているから、乗船料も基本的にタダだしね。だねんな。太っ腹ですね、それは。ま、ミラを持ってないと行った先で何もできねえけどな。到着まで20分くらい適当にのんびりするとしようぜ。And now we're heading to Michelin. All right. Let's save our game before we continue. Especially since we don't want to lose all the progress we made. Bro, Lecter! First Olivier and now Lecter. Or I should say Olivert. Bruh, never thought he would be such a great singer. めちゃめちゃ満喫してますね。しかも妙にうまいってのが逆にイラッとくるよな。 Wait till you hear Olivier sing. Or should I say Oliver sing while he's Olivier. 意味不明なんですが、レクターさんはミシュラムにどういった要件で？テーマパーク目当てではないみたいですけど。Doodly doo. ああ、さっきも言ったように代理として来ただけなんだよな。食えない中年親父の代わりなんだけどよ。
食えない中年親父。名前くらいは知ってるんじゃないか。ギリアス・オズボーンっていう食えない親父なんだが。ね。やっぱ知ってるか。Bruh. あの親父、押し出しだけはやたらといいからな。丁寧にヒゲの手入れなんざして、Like 体の似合うカリスマ美中年でも気取ってるつもりかっつうの。エレボニア帝国 Lecter. ギリアス・オズボーン。Gileath Osborne, the Chancellor of Erebonia. 通称鉄血宰相。 Exactly, Tio. And we saw in Sky the Third. まさか帝国政府の方だった。 As well as a flashback of the 100 Days War in Sky First Chapter. 俺はただの二等書記官だけどな。クロスベルのトップの一人でハルトマンっておっさんがいるだろう。去年 You mean the spokesperson from Erebonia? 階段してパイプを作ったんだが、そのパイプのつなぎとして今回俺が派遣されたってわけだ。いやー、宮遣いは大変だぜ。そうだったんですか。で、そんなことまで俺たちに話してもいいんですか。いいんじゃない。どうせあんたらここで死ぬんだし。てめえ。今この水上バスに俺の部下が何人くらい乗り込んでると思う。多分 Just what are you trying to get at, Lecter? 何の目的で罠ですか。Bruh! いやー、いい反応だ。 Oh, Lecter. こんな手に引っかかるなんてなかなか純朴だな。ひょっとして全部ネタってか。いやー、なんつうかクロスベルに来るまでの間、列車の中で読んだスパイ小説の設定まんま持ってきただけなんだけどな。そんなに反応してくれるとは俺様ちょっと予想外だぜ。もしかして律儀にネタに付き合ってくれたのか。まあ真に迫っていたのでついつられてしまいました。あまりに反応がいいんでオークションの潜入調査に来た警察の人間かと思ったが、さすがにそんなスパイ小説みたいな話はそうそう転がってねえよな。そんなわけないじゃないですか。で、それじゃそれではあなたも例のオークションに。ああ、そのつもりだ。 Oh yeah, and Julie. I might actually do a stream for Kyoto ちなみ Xanadu. に俺が鉄血最小の代理ってなしね。俺はただ帝国貴族のボンボン息子。都合がつかなくなった親父の代理でオークションに出席するつもりなのさ。 Hope you have a great time, Ray. Thank you so much for coming by. そうでしたか。悪いけどその格好といい帝国貴族の若様には見えねえな。おいおい、失礼なやつ。 And as always, I'm really glad you were able to watch me play through the adventures of the funny barrier man.
お嬢さんたちはともかく、あんたら野郎どもだってボンボンには見えないぜ。 Lloyd Bannings. 違いね。 After all, most of what he talks about are barriers. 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 ですが私たちも一応招待カードを持っています。改めて会場で顔を The 合わせることもあ barriers. る The かもしれま barriers. せ The んね。 barriers. Indeed. But yeah, I think I'm gonna get Kyoto Xanadu day and date. ま、あんたら面白いし、そん時は声でもかけてくれ。親父どもの相手をするのにうんざりしてそうだしな。わかりました。それでは今夜機会があったら会場で。おう、よろしく。Dude only do. Dude only do. Doodly do. Well, he doesn't look like the guy from Crossbell News. Now let's have a chat with Kilika. ミシュラム、なかなか興味深い場所ね。もう少し時間があったらテーマパークにも寄りたいのだけど。テーマパークに用があるんじゃないんですか？ええ、野暮用があってね。I want to do a watch party with you guys again. まあ、クロスベルに来るのはこれで最後で。 Maybe I may do one again for the Evo Awards. またの機会にゆっくり訪ねるわ。Of course, that depends on my work schedule. ぜひそうされてください。そういえば、 And I'll admit, last year's Evo Awards stream, I honestly didn't think it would last so long. 確か昨日見たんですよね。ええ、夜の部にね。私もいろいろな舞台を見てきたつもりだけど、あんな奇跡的なバランスで成立しているステージは初めて見たかもしれないわ。奇跡的なバランスですか。 Doodly do. Doodly do. 脚本、演出、 Doodly he doodle doodly do. そして派手な舞台装置にアクロバティックなパフォーマンス。どれも極めて質は高いけれど、他の名だたる劇 You 団 know, と比較 I will しても say this: we don't finish chapter 3 tonight. I hope to wrap it up by the time. でも I'll have to wrap it up Tuesday in the morning and then start the intermission Tuesday evening after work. 彼女の存在が核となって個々の要素が有機的に結びついた時、舞台が生き物のようになるのね。まるで生命の誕生に立ち会った気分にさせられたわ。なるほど。生命の誕生、まさに奇跡かもしれませんね。さすが芸能プロデューサー。 Doodly do. 言われてみれば確かにその通りっすよ。ただ今回の新作については奇跡の立役者はもう一人いるわ。月の姫演じる大型新人、リーシャ・マオ。 Risha Mao, who is actually Yin. 死の気配を漂わせる彼女の存在が舞台をさらに高みへ押し上げている。 Like, go figure. リーシャか。死の気配ですか。あくまで私の直感だけどね。太陽と月、金と銀、光と闇、そして生と死。 Life and death. 彼女とイリア・プラティエは見事なまでに対照的な気をまとっているわ。まさに陰陽対極を二人で体現していると言えるわね。陰陽対極。
確か東方武術で使われてる概念でしたっけ？ I mean, isn't Risha practically from Calvert given her name? ただ彼女たちが出会ったのは And the fact that we know that she is actually Yen. そしてそれを導いたのがクロスベルという都市が持っている場の得意性。 Really interesting how we found out in the end of chapter 2 that for Yen, that he is actually a she そんな風に言えるかもしれない。 in the form of Risha Mao. 運命を導く場。難しい話 They really did. なんとなくわかるような気もします。まあそんな And I actually think they did a great job of revealing that little factoid about Risha. ただアルカンシェルの魅力はクロスベルという都市そのものと密接に関わっているところがある。そのあたりに注意しないと自治州 It's a shame that Kilika wasn't, from my knowledge of what I've played of Erebonia so far, she wasn't in the Erebonia arc. では共和国での公演は白紙に戻すつもりとか。いえ、それはもったいないわ。クロスベル以外でもアルカンシェルの魅力を引き出す方法はあるはずよ。今後の交渉にあたってはそのあたりのプランニングがくどく限りないですよね。 Indeed. なるほど。すごいっすね。そこまで考えてるなんて。As well as Crossbell during the events of Zero. 自分なりに本質を見抜き、あるべき目標と状況を設定し、それに至るための手段をどのような仕事であれ、それがプロの流儀というものよ。プロの流儀。なるほど。勉強になります。私たちにとっても必要な心構えかもしれないわね。 Denian. Exactly. お待たせしました。 I agree 100% with that fact. ミシュラムに到着いたします。どなた様もお忘れ物のないよう。 One half of Cold Steel is in Crossbell, the other half is in Erebonia. That's why if they do end up remaking this game, I hope they remake Cold Steel 1 alongside it. So we can have two separate games, pretty much. Crossbell first chapter and Cold Steel first chapter. ここがミシュランか。なんていうか。ミシュラン。想像以上にゴージャスそうな場所だな。もともと高級保養地だったところに IBC がリゾート開発を着手。ホテルとテーマパークができたのが Sorry? 2年ほど前らしいですね。ええ、以来アルカンシェルと並んで観光地としての目玉になっているわね。正面にあるのはホテルで1階がアーケードになっているわ。レストラン、ブティック、宝飾店なんかが入っているわね。どこもバカ高で庶民には入りにくいけどな。 Doodly doo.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  それでこれからどうすんだ？ Doodly doo. そうだな。まずはオークション会場の周辺の様子を確かめてみよう。I've grown accustomed to going doodly doo these days. ええ、アーケードを左に抜けた先に別荘が並ぶリゾート区画がある。
Da da na. 議長艇はその奥だったはずよ。分かった。それ以外にも行ける場所には行ってみよう。あのレクターって人が Exactly. オークションの招待客にも出くわすかもしれない。ですね。そういえばあの人ずいぶん怪しい言動だったけど、本当に帝国貴族なのかしら。さてな、鉄血最小 I mean, he is from Araponia. 単なる不可視かもしれねえが、ただああいう怪しい人間も招待客として呼ばれているらしい。シュバルツオークション、やはり一筋縄じゃいかなさそうだ。Alright, let's make a savey save here because it's getting late. It is getting quite late around here, and I'm going to hopefully conclude chapter 3 in the morning on Tuesday. Then, as soon as I get home from work, we can play the intermission chapter. Well, until then, guys, thank you all for coming by. I really appreciate all of you. And I hope you guys have a great night. And sit tight because we're going to react to someone awesome tonight. Let's see here. You know, it's been a while since we last paid a visit to Nocturnal Hannah. And she's playing retro right now. Some good old retro games. Come to think of it, which retro game is she playing? Oh, Xenogears! So with that being said, the top rated message is for followers and the bottoms for subscribers. And until then, thank you all for coming by. I really appreciate all of you. And I'll catch you guys on Tuesday, where I hope to do 2 streams. One where I complete chapter 3, and one where we do the intermission chapter, Trails from Zero.